12 сыл буолан баран, Саха сирин олохтоохторо Саха сирин баһылыгын таллылар. Республика Ил Дарханын дуоһунагар биэс кандидат турбута. Билигин үлэлии олорор регион баһылыга Егор Борисов, Гражданская платформа партияттан Эрнст Березкин, КПРФ-тан Виктор Губарев, ЛДПР-тан Гаврил Парахин уонна пенсионердар сиэриһин партия представителэ Владимир Максимов выбордааччы куолаһын биэһэн аҕыс сыалай 79 суотай бырыһыанын ылан Егор Борисов эрэллээхтик бастаата. Эрнст Березкиҥҥэ 29 сыалай 49 суотай Виктор Губаревка биэс сылай 31, Гаврил Парахиҥҥа үс сыалай 19 уонна Владимир Максимовка быбардааччы биир сыалай 34 суотай бырыһыана куолаһын биэрдэ. Бэлиэтээн эттэххэ, Егор Борисов Нам улууһуттан ураты бары улууска ордук элбэх куолаһы ылла, намнар куолас биэһэнтэн тахса бырыһыанын Эрнст Березкиҥҥэ биэрдилэр. Онон Саха сирин баһыйар үгүс быыбардааччыта республика инники сайдар кэскилин чопчулаата. Бүгүн республикатааҕы киин быыбардыыр хамыыһыйа кэлин быыбар барыллаан түмүктэрин саха телевидениетын уонна радиотын быһа эфиригэр таһаарда. Барыта быыбарга республика биэһэн үс сыала 72 суотай бырыһыан быыбардааччыта кытынна. Куоластаан кэмигэр кандидаттартан 2400-тан тахса кэтээн көрөөччү, оттон быыбар тэрийиигэ бары учаастакка 7 тыһыынчаттан тахса киһи үлэлээтэ. Болдьоҕун иннинэ куоластааҥҥа 31 тыһыынчаттан тахса киһи кытынна. Бары быыбардар бары буоллулар. Быыбар бириэмэтигэр күнүгэр биир да үҥсүү иҥин киирбэтэҕэ. Киин быыбардыыр комиссия. Онон мин санаабар быыбар үчүгэйдик ааста диэн. Уонна бу туохха былырыын балаҕан ый ахсыс күнүгэр Ил Түмэн депутаттарын быыбара буолан ааспыта. Онно республика үрдүнэн түрдэн биэс сылы биэс ятай киһи кыттыбыта. Быһырыга быыбарга 52 ыала 76 суотай бырыһын киһи кытынна. Республика баһылыгын Ил Дарханын 12 жыл талбакка сылдьыбыппыт. Онон дьоннор ол наадалааҕын өйдөөннөр уонна бу кинилэр куоластара бу биһи республика сайдыытыгар көмөлөһүө диэн анаан кэлэн кыттыбыттара үчүгэй. Биир ньыгыл Россия партия салайааччыта Дмитрий Медведев кэлин быыбар күнүн түмүгүнэн регионнарга талыллыбыт баһылыктары кытта видеонан конференцияны тэрийдэ. Саха сиригэр быыбар түмүктэрин Егор Борисов иһитиннэрдэ. Егор Афанасьевич биһиги каналбытыгар быыбар туһунан тус санаатын үллэһиннэ. 12 сыл буолан баран республика баһылыгын быыбардыырга сокуон олоххо киирбитинэн сибээстээн биһиги республикабыт быыбардааччылара бэйэлэрин бырааптарын толору туһананнар быыбарга кытыннылар. Онон бастатан туран мин бу быыбардар түмүктэринэн улахан бырыһыаны ылбытым иһин республика быыбардааччыларыгар мин өйөөбүт бары куоластан биэрбит дьоҥҥо улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Иккиһинэн бу быыбардар балай даҕаны тыҥааһыннаахтык уонна өрө күүрүүлээхтик аастылар. Ол эбэтэр манна биэс кандидатура турбут иһинэн икки кандидатура тула улахан киирсиилэр буолан аастылар. Онуттан бу Эрнст Борисович Борисовна 109 бырыһыаны куолаһы бүгүҥҥү барыллаан ааҕынан биэрбит буоллахтарына, бу дьоннор сүрүннээн бу инники кэмҥэ биһиги республикатыгар хаачыстыбатынан уонна билиҥҥи бар проблеманы быһаарыыга саҥа сыһыан наада буолбутун, ону тоһоҕолуулларын көрдөрөллөр диэн үҥсэн ылабын. Онон бу программаларбын ылынарбар быыбар иннинэ штаб уонна инвестиционнай группаларга биир кэмнэригэр быыбардааччылар эппит этиилэрэ итиэннэ бэйэм нэһилиэнньэни кытта көсүүлэрбэр киирбит рабочай көсүүлэтэн этиилэргэ олоҕу оҥмун бүгүҥҥү үлэ-хамнас барытын өссө төгүл корректировкалаан хаҥаттан сөргүтэн көрөр оннук ирдэбил билигин баар буолла. Республика Ил Дарханын сэргэ үс улууска оройуон баһылыктарын таллылар. Барыллаан түмүгүнэн Өлүөхүмэ улууһугар 34 сыалай 87 суотай бырыһыан куолаһы ылан Виктор Васильев сэттэ кандидаттан инники таҕыста. Аллайыаха улууһугар 33 сыалай 74 суотай бырыһыан куоластааччылар итэҕэллэрин ылан Эдуард Слепцов бастаата. Оттон Аллараа Халыма улууһугар 58 сылы 67 суотай быыбардааччы куолаһын ылан Иван Суздалов улуус баһылыгын дуоһунаһыгар салгыы үлэлиэҕэ. Маны таһынан кэккэ улууска Ил Түмэн Государство мунньаҕын депутаттарын таллылар 13 нүөмэрдээх биир мандаттаах Сунтаардаах быыбардыыр учаастакка Семен Березин 72 бырыһыан куолаһы ылан кыайыылааҕынан таҕыста. Оттон 26 нүөмэрдээх Үөһээ Бүлүүтээҕи Горнайдааҕы биир мандааттаах учаастакка алта кандидат турбутуттан дьон итэҕэлин Иван Шамаев ылла. Оттон Жатай куораттааҕы уокуругун баһылыгын талыыга Анатолий Кистенев кыайда. Санатан эттэххэ, кини бу дуоһунаска 25 сыл устата үлэлээтэ. Жатай бөһүөлэгин олохтоохторо Кистенев ыытар политикатын салайааччы быһыытынан уопутун сыаналаан, хаһыс да төгүлүн баһылыгынан таллылар итиэннэ манна куораттааҕы уокурук олохтоох депутаттарын быыбардаатылар. Ньурбаҕа нэһилиэнньэ куорат мэрин талла. Быыбар түмүгүнэн бу дуоһунаска Алексей Иннокентьев таҕыста. Барыллаан ааҕынан саҥа мэргэ 1600 кэриҥэ киһи куоластаата. Бу уопсай көрдөрүүттэн 42 бырыһыана буолар. Бу күннэргэ Розалия Бравина салалталаах археологтар бөлөхтөрө Покровскайдыыр трасс онус километриттэн саха омук сиэриттэн-туомуттан уратытык хараллыбыт былыргы дьахтар көмүүтүн арыйдылар Сиһилии Дмитрий Бестинов. Ааспыт учуутал сылыгар үөрэх министиэристибэтин үлэһиттэригэр анаан Покровскай тракт онус километрын туһаайытынан ботаническай саад чугаһыгар сир учаастактара түҥэтиллибиттэрэ. Республикатааҕы экология уонна туризм киинин иһинэн үлэлиир агро-технологическай үөрэхтээһин лабораториятын сэбиэдиссэйэ Егор Захаров куорат кииниттэн ырааҕа суох сиргэ сытар уһаайбаҕа тиксибитэ. Егор уһаайбатыгар олохсуйар баҕалаах быйылгыттан баҕана туруоран саҕалаабыта. Тохсус чыһылаҕа киэһэ хаһаадьаммын бастаан кытаанах маска иҥнибитим. Тарыйан көрбүтүм, уҥуох көстөн ону көрдүм, онтон биириттэн тарыйбыппар били ойоҕоһун уҥуохтан ребра көтүннэхтэригэр. Бэс ыйыттан саҕалаан Розалия Иннокентьевна Бравина алталаах археологтар бөлөхтөрө Саха сирин үгүс улуустарыгар чинчийии үлэтин ыытта. Археологтар аҕыйах хонуктааҕыта арҕаа улуустарга үлэлээн кэлбиттэрэ, былаан быһыытынан бу сырыынан быйылгы археологическай сезон түмүктэниэхтээҕэ. Бу как раз эмиэ саҥа учаастак ылбыт дьоннор остуолбар туруораары ааһа дьоннор буллулар уонна манна этиэххэ наада нэһилиэнньэ сөпкө билигин итиннэ дьаһанар буолла. Ол курдук кинилэр уҥуоҕулаах полиция тыллаабыттар, онтон полиция этэн бу биһиэхэ археологтарга этэннэр биһи кэлэн көрдүбүт. Чинчийии бара турар сириттэн сэдэх экспонаттары кичэллик таһааран саҕалаатылар. Ону кытта бастакы сабаҕалааһыннар үөскээтилэр. Михан трегини көмү пока оттон бу материаллара харахха быраҕалларынан сахаттан арыйатын ити холобура көрдүбүт быһаҕы уонна ити бэргэһэтин киэргэлэ үөһэ киэргэлэ чопчуура алтан атаҕар иҥэһэлээх уонна сулардаах уонна оттон ити түөһүгэр тириигэ тигиллибит эмиэ алтан алтаннардаах бу диэн билигин этэр күчүмэҕэ. Кэм бириэмэ суруйбатах туоһулардаах маннык баай ис хоһоонноох булумньуну салгыы аны лабораторияларга чинчийиэхтэрэ. Онон көмүллүбүт киһи хаһыс үйэлэри кэпсиирин, мала-сала тугу сиһилиирин, туох омук эбэтэр биис уус буоларын сотору кэминэн билиэхпит турдаҕа. Сонуннарга анаан Дьокуускайтан Дмитрий Бестинов. Көҥүл тустууга аан дойду чемпионаттарыгар Белоруссия аатыттан тустубут биһиги бөҕөспүт Владислав Андреев бүгүн Дьокуускайга көтөн кэллэ. Кинини кытары биһиги корреспондеммыт Ньургуяна Егорова көрүстэ. Бу курдук Уруй айхал хаһыынан аат ааттаахтар, суон сурахтаахтар илин-кэлин түсүһэр сүҥкэн түһүлгэлэриттэн аан дойду призера үрдүк аакка тиксэн кэлбит Владислав Андреевы спорт общественноһа көрүстэ. Долгутуулаах баатык көрүстүбүт, үөрүү-көтүү бөҕөтө, сибэкки маннык бэйэм да соһуйдум диэххэ үчүгэйдик күрэхтэһэн кэллибит нормально диэн медаль кэллэхпит Владислав аан дойду чемпионатыгар барыта биэстэ тустан Европа призерун Францияттан Захеер Эль Куараһы, Азербайджантан Гварзатиловы, Румынияттан Дуковы эрэллээхтик хотон төрдүс эргииргэ Олимпиада призерыгар Владимир Хинчигашвилига хоттордо. Салгыы грузин финалга тахсан Владислав боруонса иһин мэтээлгэ киирсиигэ Монголия биир күүстээх бөҕөһүн Бэсбаяр Эрденеваты кыайа тутан быйылгы чемпионат пьедесталыгар үһүс үктэлгэ таҕыста. Бу ситиһиитинэн кини Саха сиригэр аан дойдуттан мэтээллээх кэлбит тохсус киһинэн ааҕылынна. Уопсай сахалар 16 мэтээли ыллылар. Биһиги оскуолабыт ити бу Владик Андреевы кытта сэргэ улахан ситиһиилэри быйылгы дьылга ситистибит. Ол курдук оҕолорго хапсайга аан дойдуга Никита Валеевпыт иккис буолла. Уонна ветераннарга Иннокентий Семенович Кочкин быйыл бастаата. Уочараттаах кини иккис кыайыыта буолла. Ону таһынан турумуллаҕына Владик Петров диэн уолбут студеннарга аан дойдуга иккис буолла. Маны сэргэ спорт оскуолата Николай Тарскай уонна алтыс Саха сирин норуоттарын оонньууларыгар кыайыылаах тахсан үөрүүлэрэ үксээн ситиһиилэрэ хаҥаан сылдьар. Мантан салгыы Владислав кыратык сынньана түһэн баран Олимпиада лицензиятын иһин күүстээх үлэтин саҕалыаҕа. Кылгас кэмҥэ туох ылыа хаачыстыбалаах эмиэ обслуживание Ол кэнниттэн модельнай үлэҕэ, базовай үлэҕэ уже олоруппут, бэйэбит былааммытын торумнаабыппыт, оннук оҥорбуппут. Уонна бу кэлэр сезоҥҥа уже үлэбитин отура хаалыахпыт диэн. Валерий Керемясов өйөбүл буолбут дьоҥҥо, чуолаан Владислав биир дойдулаахтарыгар барҕа махталын тиэрдэр. Уонна бу хаалбыт эппиэттээх кэмҥэ түмсэн улахан үлэҕэ күүс-көмө буоларбытыгар ыҥырар. Сарсын аан дойду призера спорт үрдүкү маастарыстыбатын оскуолатыгар 11 чаастан пресс-конференция биэриэҕэ. Нургиана Егорова, Юрий Филиппов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут маннык салгыы биэриини Влад Давыдов ыытар этэҥҥэ буолан көрсүөххэ диэри.